Na pinaburhat ni hapogoson doang golak kaki dangadong bohalhu dinalobor hatau tu parjalangani holan marlapit dohot tangiang doang golak kaki dohot hata pauda nang di meme hoko tua anak komon ni hais manogot tinuduk botari idope anggo ngoluni anakmu di parjalangan dolok peso tapil tu toru peso bolasang tungi majo huroha bagian ni anak komo huta di kodok huta hatu bukaki borhat marjalang tuluan nadawi huta otodo namar hacit haciti
perjalanan tu dolo peso tapil tu toru ape sobolasang tungi majo hurohan bagian ni anak komo huta di kodong huta hatu buaki borhat marjalan tuluat nadawi huta otodo namar hajit hajiti menggadis koko kami atau bandi naborai samar hoina sotung madele ho marnida anak nihala nau kasei boana wina di bagas tangianmu asa tumbowi muga ngoluki asa adong dalaku lepas onat koko inan Shana mene jojo to hutangi ho dai nangi di bagas tangiang na sude hami geleng na ganup marsada sada di pasahat tutuhani Huhut sai manete ki mai luna pasato arop ni rohanai sadario hudok ngaulia tema maralus do tangi yang nidai nangin taruli pasu-pasu doa di ulaku songoni nang di parsari beokku tubuhan lak-lak dohot
maralus do tangi yang nidai nangi taruli pasu-pasu doa diulaku songoni nang diparsari beokku tubuhan lak-lak dohot sikoru di dolok purbatua tubuhan anak dohot boru do tutu au dohot parsinu aki sada sai solo dirohaki tudai nangi nauli basai holan hasi naro di taon namar gelengi sakap mina mangolu abaru siap pudang ikat di jolok kumang sonang dai nangi ido sita-sita ni rohaku nanang si bahenoku tudai nangi hape dan sakap ni jol mana sau sakap ni Tuhan ido nunga jumolo dai nangi nunga jumolo dai nangi tung si hapor hasian di jujung do ito si majujung nai ito unang maleas roham di hapogosoki tung pogos peawito hapogosoku doi dangarong dahasia sekolah tipo ya sociales de ito unak segada ito sosega hasia alani sangirisma putus pargaulatai ai bersama itu ikon marga buso
Sai selingkuhi molo audo laona maa madao siako argado cintaki dia masuk dua unang sol soliau molo lunga move on au siako nalo jaau mangaju ho memang mau dapat tuduh tulano nau mengur bunga sia sampai olah nion maboya madongani ho sorry hasia putus hubungan marsokot hadua unang sol solia molo lunga move orang syako nalo jaa mangaju ho memang mau dapat tuduhan tulano nau mangur bunga sia sampai olah nion maboyau madongani ho sorry hasia putus hubungan sadaro pangido aku hasia unangga lupa diri ho itu ai merdala do sapatai hadua songona citna bina hemotua ai merdala do sapatai hadua songona citna bina hemotua Mamang rahasia para nang tabu nito molo sai cemburu ho tua molo sopor seaho di horon niro haki hasurungan nomor dua ho
rahasia. Nomor dua holong auto Kikos pepar dalan aku saya loroi itu saya suhardoi kahe biro hati papos roham itu marnidaan unso tadi kono ku howito sasada horo itu biro aku nang besar arsa kirohan tum soboyo au masirang siako tum sotar benau do pasi di koko biro haku hola kono hasia di janji kulung ahok tuho itu sasada ai holaka dingaluki dindi beki sasada udang sai cemburu deho ulan cemburu tua sasada dingaluki dindi beki sasada unang sai cemburu beho unang cemburu tua unang sai cemburu beho unang cemburu tua Ina borha nina soada doa di parngoluono alani pogos nidaman dai nangi borhat maau tu perjalanan jalan margogo do tangia jupaku do najinalaha taruliau basa-basani Tuhani marpar gue nani ulani tangan
hantu balau bego na martaduk lao mahoseno. Wow, wow, goyang terus. Mana unang pilit galani macay labit so
tak